Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. Ozordi dan progranm, nou size se drog e avek mwan dan stidyo se kordinater Drug Utilization Response Network Seychelles, en group me koni konman DURNS ki ti etabli 3 an pase anba ASO. E son kordinater se Msye Fadi Badan. Fadi, bonswar, byenveni dan progranm. Mersi pour fer letan pour koz avek nou. Bonswar. Zisteman, pa bokou dimoun ki konnen ki travay ki DURNS i fer. Parey mon'n dir, zot non se Drug Utilization Response Network Seychelles. Kwa en pti pe zot bann travay? Well, DURNS i en lorganizasyon ki'n ganny kree apepre 3 an pase anba direktiv HASO, HIV and AIDS Support Organization. Basically, nou la akoz nou annan en vizyon ki nou ti a kontan konmsi napa nouvo ka HIV ouswa Hep C atraver bann manrmay ki servi drog, espesyalman bann ki enzekte, swa bann ki fer travayer seks, touzour pe servi drog. Nou misyon, nou anvi fer sir osi ki zot, konman imen, menm si zot pe servi drog, zot drwa i ganny respe e zot ganny akse avek bann servis ki pou redwir en pe bann risk ki zot kapab pe met zot lavi ladan atraver servi drog, basically. Zisteman, en pti pe, dan sa 3 an, ki bann lentervansyon ki zot in fer? Ou pe koz lo harm reduction, pour pa met zot lekor a risk. Kwa egzakteman ki DURNS in fer, in enplike avek? Well, DURNS ti annan enn de lobzektif. Nou'n kapab dir nou'n achieve en pe. Wi, nou'n pouse pour lesanz sereng, pour fer sir i la available avek manrmay. I pa ankor ariv lo sa nivo ki nou ti a kontan. Kekfwa avek nouvo lazans, APDAR pe eseye osi pour desantralize. Nou osi nou pe eseye pour desantralize ki prezan nou osi nou kapab dan fitir, probableman by 2020 avek training apropriye, ki nou kapab annan en group manrmay osi ki sorti dan nou lorganizasyon, ki pe menm fer lesanz sereng. Nou'n pouse pour metadon, nou'n war metadon i la, nou'n pouse ki metadon i desantralize, ki nou byen kontan ozordi in desantralize, nou'n tann in dir lot fwa ki i pou ganny amelyore, nou pa pe dir 100% parfe, me selman nou'n la, nou'n fer workshop avek policy makers, lapolis pour fer zot pli konpran nou kominote avek nou moto, donn sipor pa pini. Nou'n fer aktivite, nou aktivite prensipal i outreach. Kot prensipalman nou bout kot nou ale, nou al lo ghetto menm, kot nou al zwenn nou kominote. E pour nou, nou ankor pe pous bokou akoz nou konnen ki ankor annan manrmay ki pa pe al akse bann servis ki annan pour zot, parey lesanz, ouswa metadon, ouswa kondom pour sex worker, akoz nou konnen. So, prensipalman, nou al lo ghetto pour nou fer ou konpran osi ki nou pe lager pour dimoun respe zot, e nou osi anvi fer zot konpran, prensipalman akoz zot osi zot bezwen respe kominote dimoun ki pa servi drog. Sa i en gro keksoz ki nou met lo la akoz i enportan osi ki nou get tou le de kote. Apre nou pe lager en kantite pour aret stigma ek diskriminasyon ki ankor en issue. Mon krwar zot tou zot get social media, zot kapab war. So, basically, nou en lavwa. Nou plito en lavwa, apre nou anmenn lenformasyon faktyel. Savedir si i annan lenformasyon ki nou pa tonm, ki pa la o nou nivo, definitivman nou fer referal, swa avek Lazans pour Drog, swa nou fer avek CDCU, swa mon fer avek HAPTF, si fodre anvoy kot mental. Nou sey fer bann referans, referral koumsa, akoz nou prensipalman nou anvi nou ki manrmay i sorti, nou fer parey sa premye enteraksyon. Selman dan nou limit ki nou fer. Nou anmenn sa lenformasyon, nou pou dir ou kote i annan servis, kote ou sipoze ale, ki ou kapab fer. Apre la nou take it from there. Ou nonm lesanz sereng, nou rapel ti annan bokou rezistans letan sa progranm ti pe konmanse. Nou konnen pour dir an se moman la Minister Lasante pe enplimant sa progranm en pe letan, i pe mars tre byen, i pe mars ase byen, vi bann statistik ki nou'n aprann ki kantite dimoun ki pe ganny enfekte avek Hep C atraver pike in bokou redwir. Ki ou lopinyon lo sa progranm? Akoz nou konnen ti annan bokou rezistans, akoz zot ti pe pouse, akoz bokou dimoun i dir, ou konnen Sesel i pti, e la nou pe al entrodwir lesanz sereng. Ki mannyer ou'n vwar in ete pour pei? Well, parey ou pe dir, ti en gro rezistans, okontrer nou a remersi Minister Lasante, kekfwa fitir APDAR osi, nouvo lazans. Pour nou, si nou pou dir Kreol prensipalman, zot in panse kekfwa nou lorganizasyon, nou enn ki pe vin siport droger. Se sa persepsyon deor. Persepsyon deor, sa tim DURNS pe vin siport droger, zot de tou keksoz, konpran mwan? Me nou, basikalman, ki nou pe dir, nou pe koz lo drwa imen. Akoz si ou pe koz statistik 2018, ou war ou apepre, pour nou montre dimoun ki from 2016 to 2019, si ou pou get statistik parey ou'n mansyonnen, zis 2018 ti annan 120 ka, nouvo ka HIV, ladan zis 36% ki ti sorti dan kominote IDU, ti annan apepre 56, 58% ki sorti dan eteroseksyel, ki mean dimoun ki pe viv dan lakaz parey zot menm normal dimoun, ki fer li quite, mon krwar i en lenpak, en rezilta ki montre ki lesanz sereng i zwe en rol. Lesanz sereng i zwe rol dan en kantite fason, i fer ou, ler ou vin pran sa sereng, i pa en matter ki kot CDCU isi donn ou sa sereng, dan harm reduction i vin avek en konponan sa. Nou ganny sans zwenn sa dimoun, nou ganny sans counsel li en pti gin, nou ganny sans koz ek li, ou ganny sans dir li, pa zis vin pran en sereng, i enportan akoz ou pran en sereng prop. Ler i sorti la, i osi kekfwa si son zanmi pe demann li pret sereng, nou ganny tou. I a kapab dir ek son dalon, be non, mon fek aprann avek Miss Fino laba, mon fek aprann avek Miss Estico laba, mon pa sipoze partaz sereng, tou mon keksoz i sipoze pour mwan. Konpran mwan? Akoz basically sa bann dimoun ki pe enzekte, si zot pa pe ganny akse ek sereng, sa bann dimoun pe viv dan menm sosyete ki nou pe viv, Victoria pa marke lo figir lekel ki pe enzekte. Nou kontinyelman dir zot, nou pa pe fer sa bann proze koumsa pour soutir droger, me plito pour nou redwir maladi, ki pou redwir kou ki gouvernman i bezwen pour sonny maladi ki lye avek drog. E ou pe dir zis enzekte, sa bann dimoun i ankor pe fer seks, tou kou mon ensiste, dan tou mon interview mon dir zot, sa bann dimoun ankor pe fer seks. E nou, nou pa pe lager zis pour nou kominote dimoun ki servi drog. Mon bezwen mazinen mwan osi, mon annan zanfan pe grandi, mon annan pti nyes, mon annan zanmi, mon dalon laba ki pe grandi, ki kekfwa inosaman ozordi, si in desann, in al en ti fer en sifer, pov dyab. I pa konnen sa garson ki la i lekol ek li 18 an, i pa konnen si i pe enzekte. I pe dir sa i okay, lekol ek li, i kapab fer seks pir. So, this is an issue ki konsernen sa ki nou pe esey enplimante. E i sagrinan ki dimoun ankor pe mont lo medya, ki zot ankor pe panse ki zis drog, konmsi zis dimoun ki pe enzekte drog ki pou ganny sa HIV. Zot pa pe get lenpak par deryer ki sa bann dimoun i still dan sosyete. Zot still la dan sosyete. E pour mwan, lesanz sereng i en keksoz ki done pour pouse ki menm nou osi tou. Akoz i ankor annan manrmay, nou pou aksepte, mon pou dir fran, i ankor annan manrmay ki pe partaz sereng en kantite. So, i ankor annan sa stigma kot zot kanmi pour ale, akoz i pa anvi son fanmir konpran. Pour ale La Digue i ankor en issue. So, basically, done pour kontinyen pouse e nou pou siport nenport ki lorganizasyon, ki lazans, ki minister ki anvi partisip dan lesanz sereng. Nou osi nou pou la, nou pou donn nou sipor, nou pou kontinyelman fer Seselwa konpran ki non, nou pa pe soutir drog. Instead, nou anvi protez kontrer ou nyes, kanmenm nou pa konn li, kontrer ou neve, menm si nou pa konn li. So this is what we want to do, basically. Anfet, done i pa dir sa bann dimoun pa droge. Konmsi i annan en issue la ki bokou dimoun pa ganny konpran zot mesaz, akoz zot pa pe dir sa bann dimoun pa droge zot. Eski sa i vedir zot pe ankouraz sa bann dimoun pour dan drog, akoz ou pa fer en progranm ki pou dir, ou konnen kwa, aret droge, sorti. Konmsi al plito dan prevansyon, ki ou pe plito pe dir, be ou konnen ou pe servi, prezan nou a protez ou. Ki ou lopinyon lo la? Ou konnen, sa menm ki mon kapab dir pep Seselwa parler, annou ekout bann speech annan ler ki bann dimoun i fer, swa en lazans, swa en minister, swa en NGO, ki dir ki zot fonksyon zot pe fer. Konpran? Nou done, nou bi prensipal pour nou advocate pour lavwa bann dimoun ki servi drog. So, nou annan en bout pour nou fer as done. OK? E letan nou pe koz lo drwa imen, nou pa la pour mon vin ziz ou pour sibstans ki ou pe servi. Me selman, nou pou endik ou ki mannyer ou pou servi ou drog byen, pour ou pa al fer dimal ou prop lekor, pour ou al fer dimal lezot dimoun. So, sanmenm sa nou met lesanz sereng, si ou fer mon retourn ankor en kou lo la. Ler i vin la, la ki mon pou ganny sans. Mon pa pou dir ou arete demen bomaten nou. Selman nou pou dir ou byen akoz, dousman, dousman, ou pa konmans redwir. Non, non, lot fason. Finalman, nou pwen final, nou anvi ou aret servi eroin si pe fer ou dimal. Yes, done ti anvi ou aret servi eroin akoz nou war i pe fer ou dimal. Si i pe fer ou dimal, ou bezwen aret servi. Selman pa done ki pou dir ou aret servi. Nou anvi ou pran linisyativ ou menm ou. Ler nou'n asize, nou'n koze ek ou enn lo enn, ou pa pou kapab dir mwan mon pa konnen, mon sorti dan menm kominote ek ou. I difisil parler, pa bezwen krwar, menm mwan si mon sorti dan kominote, pa bezwen krwar i easy pour mon dir ek en manrmay, this and that. Non, i pran letan, nou asize, nou koz ek li, nou anmye li dousman, dousman. Ler ou konmans pran sereng pour ou, aprezan nou konmans dir ou be redwir, boy. Redwir en pti gin, si ou lo metadonn, nou a konmans dir ou be balanse, pa mix parey nou ti pe koz lo la lot fwa. Konmsi, basically, si pep ti konpran konmsi, like, akoz nou dir, menm si i annan dimoun ki pa'n servi drog, zot ti kapab join nou lorganizasyon, nou lorganizasyon i reste ouver, akoz DUNS pa pou kapab fer tou. So, sanmenm sa i annan en lazans. Si ou get nou vizyon, nou vizyon i pour fer sir napa nouvo ka. APDAR li i annan en vizyon, ki sa pour zot, zot ti a kontan fer manrmay drug free. APDAR i annan prevansyon. So, nou pa pou al enterfer dan prevansyon konmsi, ou konpran mwan? So, nou liaise. Si mon annan en bout ki avek mwan ki, OK, sa group manrmay ki la, i anba mon, nou pa kapab deal avek. Mon refer avek swa kot enn de lezot dimoun ankor, parey kot mon konn Pastor George, Living Well, nou kapab ofer laba, nou kapab refer ou kot APDAR, Miss Ivana i la kot bann zafer prevansyon, CARE i la pour prevansyon, APDAR pe deal ek rehabilitation osi, pa pour nou sa bout ki la. Nou napa mandate pour fer sa bout. Nou napa resours pour fer sa bout. Konpran mwan? So nou, nou konsantre lo sa bout kot nou pou kapab convince ou pour al ganny akse avek sa bann servis. Konpran? Nou, nou anvi ou vin, ou dir mwan, mon'n fatige fim drog. Ed mwan, met mwan dan en lenstitisyon apropriye ki mon kapab ale pour mon aret fim drog. Akoz nou krwar, DUNS, nou krwar, nou, that's the way to get success stories, when somebody is willing to stop. Not me or you telling, pour dir, like, arete. Fade, be selman nou bezwen admet, nou pe koz lo drwa imen, bann dimoun ki servi drog, lamazorite dimoun dan Sesel pa servi drog. E nou pou dir, be, OK, ou pe abiz sibstans, ou pe vin fer keksoz negatif dan kominote, ou pe vin kas lakaz pour vole, pour ganny larzan, be nou, oli nou drwa imen? Konmsi letan ou pe lager drwa imen sa bann dimoun, eski zot pran konsyans pour dir lamazorite dimoun dan Sesel pa servi drog? Well, mon pa konnen si mon pou agree ek ou ki mazorite dimoun Sesel pa servi drog. Mon krwar i annan en gran popilasyon Sesel dimoun ki servi drog. Selman i annan sa group dimoun ki kekfwa li konn servi son sibstans, li servi li kekfwa rekreasyonnel, parey dir ou, ouswa i servi li socially, ouswa i konnen kalite sibstans i pe deal avek. I normal, sa mon pe dir ou pli boner. Sa i enn bann lobzektif DUNS. You have total point, nou agree avek ou. Akoz nou DUNS, mon dir ou, nou pou lager, nou pou met nou de lipye ater, nou pa pe tolere en boug ki pe vin dir mwan i ti bezwen vol TV son manman akoz i ti pe malad eroin. Non, nou pa tolere sa. Nou pa pe tolere. Ou zournen i 500 roupi, ou zournen i 300 roupi, ou anvi fim 1500 roupi. Savedir kot problenm i ete? Problenm i ete ou pa kapab manage finansman sa 300 roupi ki ou annan, pour ou dir, be OK, mon a fim mon 300 roupi. Konpran mwan? Mon pa bezwen al kas lakaz Patsy pour mon al tire. Patsy osi pa ti bet letan i ti vin la, i vin travay, i aste son TV pour fer son plezir son piti. So ki mannyer mwan mon pou kapab al devan, al lager pour dir mon pou respe ou drwa imen, selman ou pa anvi respe drwa imen lot dimoun ki pe servi. I pa zis kas lakaz, dimoun kekfwa pe mazin zis kas lakaz. Konpran mwan? Ou annan bann lot issue ki vin avek ankor akoz ou bezwen respe drwa imen dimoun. Konpran mwan? I ankor annan bann case kot manrmay kekfwa i pa pe realize, be sa en landrwa frekante kot li pe enzekte la, kot manrmay i zwe, konpran? E ki pe netway son sereng la, nou pa konnen. Tousala i bann fakter ki nou bezwen al fer zot konpran. Be ou pa pou kapab vin enzekte la kot i annan en laboutik kot sa boug pe deroule. Ou konpran mwan? Ou pa kapab vin dormi anba en laboutik la. Konmsa i bann pti keksoz ki i zis anmenn bann move limaz ki ozordi mon pou bezwen dir sa, akoz napa zis sa pti group ki zot war, akoz i annan sa group manrmay ki lo zot latizann ki zot anvi pran serye, ki kontinyelman dir mwan, be pas nou mesaz, dir sa bann dimoun, annan en group dimoun nou ki'n anvi aret servi eroin, e nou anvi pran nou latizann serye. Pa bezwen get zis sa group dimoun ki zot war, ki pe fer en lenpak kekfwa lo zot lavi personnel, ki pe afekte zot, ki zot pou pran tou droger zot pou met ladan. Non. Okontrer, zot anvi ki nou donn sa sipor pour nou osi kapab, nou anvi nou vin pli gro, nou group i vin pli gro, savedir nou kapab reach out for more people who's using drugs. Konpran mwan? Ou konmsi, like, nou pa pe, ler ou get social media, i annan keksoz ki fer sans, i annan rezon parler pour en dimoun fristre ler ou gete. Eski nou pa kontan lafason ki ou anmenn sa? Lafason ki ou anmenn sa, si mon pou refer lo en paran, si mon pou koz, OK, nou lorganizasyon, i annan diferan group, so nou annan diferan krwayans relizye, spirityel, whatever. OK, so DUNS nou prensipalman nou reste en pe, koman ou kapab dir sa, isolated? Neutral. Neutral. Neutral dan bann desizyon koumsa, akoz nou pa anvi afekte okenn manrmay. Be i annan dimoun ki pou dir ou, be Fadi, ler mon get sa social media, ou a krwar i annan Kreol ki napa en leker, zot bliye sa bann piti piti en manman. zot bliye, sa i kapab mon kouzen, sa i kapab mon kouzin. Akoz pa tou sa bann manrmay ki'n servi eroin ki'n afekte son fanmir. Konpran mwan ou? Pa tou manrmay. I annan dimoun ti pe fer lekol, annan son fanmir, annan tou son keksoz. Vre, in glis en kou, in fer en fot, in tonm dan sibstans, i pa'n ekspekte kekfwa i pou ariv sa gravite. So what do we do? Pran li, met li lo en zil, be Mahé pa en zil? Akoz ou pa train li la ater? Akoz nou pa dir, be OK. Actually, bann keksoz ki nou dan, kekfwa avek nouvo master plan ki pli tar pou koz lo la, ki'n ganny lanse, nou annan en pe keksoz ki lazans ti a kontan enplimant NGO, so nou pe swete si vre i ganny enplimante, kot nou kapab met en pe plis aktivite, kot menm nou al rod nou bann profesyonnel. Al rod zot en kou, bann boug ki ti pe fer lekol, ki'n arive, ki mannyer nou pou redres li. Ou konpran mon pe eksplik ou? Konmsi, like, let's see instead, you know, annou aret zis konman ou get son figir droge. Konpran? Enn ler ou a krwar plito mon ti'n touy trwa dimoun ki dimoun i konnen ou ti servi eroin. Mon ser sa, ou konn li sa, ou konnen konman ou zwenn, konman ou koz ek en fiy, whatever. Konpran? Taler ou tann, ou konnen bann la in call mon manman yer swar, in dir sa ti dan eroin, sa ti en droge. Konpran? Like, it's a big thing. Kan ler la, i zis en leksperyans kekfwa ki nou'n pas ladan, konman en imen, ou'n al teste, ou'n war parle avek ou, sa ki nou anvi fer manrmay konpran. Si ou war sa deal parle avek ou, ou war i pe fer ou dimal, ou pa kapab kontinyen servi en keksoz ki pe fer ou dimal. Unless ou konn servi li, that's another issue, nou pa pou enterfer ek ou. Si ou pa pe kas lakaz pati, konpran mwan, ou si ou pa pe anmenn maladi dan sosyete, si ou pa pe perdi respe pour lezot dimoun. Konmsi ou OK pour servi. Nou napa en issue nou avek sa, nou pa pou kapab enterfer ladan. Onnetman, akoz i la. I la. Annou reel parler, Seselwa. Drog i la depi ages. Tou lannen nou'n tande nou pou elimin drog, nou pou elimin drog. Nou pe eseye pou elimin drog. Nou pa ankor kapab eliminen selman. Prezan ki nou pou fer? Annou rod bann mwayen dan ladres, mon krwar Prezidan in dir, annou sanz teknik. I bann keksoz ki nou'n pouse sa. Harm reduction was very important. Annou aret mazin zis war on drugs. War on drugs nou dir i en failure. Les sa bout laba ki kapab deal avek. Be ler nou'n target nou bann manrmay ki la anba, sa ki anvi al lo tretman i ale, sa ki anvi antre lo metadonn i antre. Konmsi, like, dousman, dousman. I pou en issue ki pou vin dousman, dousman. Konpran? Zis pour mon fini lo sa pti bout. Akoz ki arive, annan keksoz ki dir Kreol i bezwen konpran. Ti annan en group dimoun letan nou lo Gento. Manrmay ti la, nanryen fer, zot ti asiz lo Gento zot. Ou konpran mwan? Wi, ti asiz lo Gento, i ti dan maske li. Konpran mwan? Latizann in vini prezan. I sorti la. Konpran? I konmans abiye, i konmans drese. So kot ou pou war li prezan? Ou konpran? Sa en group ki ou pou war pe kontinyelman bwar. Akoz manrmay pa ti ankor vreman deside kekfwa. So savedir mon teori i annan en ta travay pour nou al travay avek manrmay. Pa zis like they thinking and just poste lo social media. Yeah. E keksoz ki mon'n tann ou dir de trwa fwa, ou'n mansyonnen en maladi. Bokou dimoun i dezagree, i dir, be OK, sa en maladi rode, ou konnen ou'n volonterman al ladan ou menm, ou'n met ou lekor a risk, prezan ou vin en problenm pour sosyete, e prezan ou vin problenm tou dimoun. Ki ou komanter? Maladi, well, prensipalman, mon, personally, mon pa pe zis dir ou konmsi i en maladi li, konnen? Konmsi sa ki'n ganny mete par UNODC or UNAIDS or whatever. Sa bann keksoz annan ler dimoun i krwar, kekfwa lazans ki, annan ler mon pa konnen kot fristrasyon dimoun i vini, sa mon dir ou, annan ler annou rod en pe plis, sa bann desizyon pa'n ganny fer Sesel, sa bann desizyon. I pa zis Sesel ki nou pe dir eroin i en maladi kronik. Ou konpran mwan, i pa zis Sesel sa. I partou, i worldwide. So, akoz konmsi dimoun pe dir ou, in al rode, prezan i a bezwen deal avek. Me ki in al rode? Nou pe grandi nou. Ou le dir mwan letan nou pe grandi kanmenm lontan nou manman ti dir nou si ou fer seks anba laz, sa ler ou a tonm ansent, pa bann manrmay in kontinyelman fer, pandan ki ou annan teenage pregnancy, e ki nou bezwen swanyen, bezwen al lopital menm, ki larzan ki pe ganny servi? De ki in al rode ki ou pou dir li, a, ou'n al rode, prezan met li lo en zil akoz in al fer piti 14 an. Konpran? Konmsi i annan en ta issue. Drog, OK, vre sa boug in ladan. Alright? Mon pou donn ou en simple example. OK? Kot en manman, kot en manrmay ki'n grandi la, ek en manman ek en papa ki servi eroin. Alright? So, i pe ganny neglize en pti gin parler. Alright? This is a fact. Savedir i annan plis exposure pour li al zwe. Menm parler, si paran pa'n servi eroin tou, i koumsa. Si i pa pe donn latansyon. Zot krwar sa ki servi eroin ki pa donn latansyon. I annan lezot paran osi ki bizi ek son bann lezot keksoz, pa donn latansyon manrmay, OK? So, let's say, i antre dan eroin 15 an. En? Ler i ariv 16 an, in fini pri. 17 an, 18 an, i la lo street, i pe drage. 18 an, i antre dan prizon. Mazin byen, 15 an, in fini kit lekol li. I pa pe viv la, li pe drage pour li ganny en deal, li pa kapab travay. 18 an, i antre dan prizon. OK? Ler i antre dan prizon, ou pa konnen ki i kapab al fer laba anndan. OK? Si i ankor anvi servi drog. La i pou al demann pret en sereng, probabilite pour li ganny en maladi i vreman o. La i sorti dan prizon 25 an li. Personn pa konnen ki status sa garson ler in sorti dan prizon. OK? E la i resorti deor, ou dir li reentegre dan sosyete. Me i pa'n viv dan sosyete. I pa'n viv dan sosyete. Ki mannyer i pou reentegre? Savedir en manrmay koumsa la, ou bezwen pran li, met li parey sant pe vini. Konpran mwan? Akoz i pa'n viv, i pa parey mwan, i pa parey lot dimoun ki ti annan en lavi avan, along the way. Nou, a bann koumsa, ou bezwen zis en pti push parey. En dimoun ki ti pe fer lekol, kekfwa i pa bezwen bokou li. I bezwen zis sa sipor, donn li en pti push, annou travay ek li anler. Savedir napa gran larzan pour al depanse lo li, ou konpran mwan? Mon pe eksplik ou, Pati, konmsi, like, annou reel konmsi, annou get reel konmsi, annou get li lo en lot perspektiv. I annan manrmay ki pa'n ganny sa sans parey ou piti, mon piti in gannyen. In hustle, in la pour dyab. Swa manman in mor, swa papa in mor, i pe reste granmanman, kekfwa granmanman pe servi, this and that. Ou konpran mwan, mon pe eksplik ou? So, what do we do avek this group of people? We leave them behind? Nou, nou prensip, nou dir nou pa pe kit personn deryer. Ki ou'n servi, ki ou pa'n servi, si ou en dimoun ki konsernen, this is it. E byensir, nou pa kapab koz lo drog san koz lo tretman. E nou konnen tretman ki pli koni, ki pe pli ganny servi. I annan bann lezot, byensir, ki APDAR pe fer. Me selman metadonn, konmans depi 2012, i enn ki'n pli koni parmi popilasyon. Anfet, ou enn bann dimoun ki'n lo sa progranm depi 2013. E nou, bokou dimoun i kestyonn son effectiveness, parey nou pou dir, ki degre efektiv i ete dan ou ka, ou pou ganny konsidere konman enn bann ka ki en reisit. Eski ou pou dir en gaspiyaz letan, akoz bokou dimoun i krwar pou dir, wi, ou al lo metadonn, apre ou nanryen fer, ou rekonmans servi drog ankor. Ki ou panse lo la? Ki mon panse lo la? Mon prensipalman, mon pou koz plis lo metadonn, parey ou konnen, akoz li ki mon'n servi. Well, dimoun parfwa i get metadonn, zis sa metadonn konmsi, akoz ou pe mazinen eroin i zis en malad fizik. Konpran mwan? Sa ki mon ti kontan, mon ti antre lo en sant ki ozordi mon pe esey ed mon kominote. Sa ki mon ti kontan pour aprann konmsi, like, ti en keksoz nouvo pour mwan. E si mon kontinyelman dir ek nou kominote, si en dimoun i ekout byen son dokter, si sa dokter i vreman annan sa lanmour pour sa pasyan ki pe travay avek la, nou fer li konpran ki akoz son metadonn i enportan, akoz i bezwen pran son metadonn byen. Metadonn is a big success stories, parey ou'n war in ganny dir dan master plan dernyen fwa. OK, metadonn is saving the government 55 million rupees every year. OK? Metadonn pe anpes apepre 50 lakaz dimoun ganny kase tou le 3 mwan. OK? Metadonn in redwir kantite zenn manrmay ki ti pou antre dan prizon, ki ti pou napa en lavenir, ki ti pou sorti ek en maladi. Konpran mwan? Metadonn pou redwir kou Minister Lasante ler maladi pa monte. Konpran? Sa ki nou Seselwa pa pe get sa bann bout. Konpran? Nou pe zis get sa metadonn, metadonn. Aret get metadonn koumsa. Metadonn i zis pe beki, mon kontinyelman dir zot. Nou, nou konnen nou annan nou bout. Vre, nou kominote i annan en group ki ankor pa pe pran son latizann serye, me selman mwan, mon pou dir avek zot, trwa kar, mon annan en kantite manrmay 2013 ki ek nou ki pa'n zanmen servi eroin ankor ziska ozordi. Ki pa'n zanmen servi eroin ankor ziska ozordi. E mwan, mon ti en dimoun ki ti, mon ti apepre 2 an, mon servi, mon pa ti lo latizann, me selman mon ti war son nesesite pour kontinyelman al pran bann lezot keksoz ki pou ed mwan pour mentenir mon soberness avek eroin. Ou krwar zot devret kontribye? Akoz parey dimoun i dir, be OK, mon malad, mon al kot dokter, normal, konmela Minister Lasante i dir ou pey 25 roupi, me selman ou war bann dimoun ki pe met laliny pour ganny metadonn, e zot, zot pa fer okenn kontribisyon. E nou konnen pour dir lamazorite zot pa pe travay, zot pa pe pey taks. Ou krwar zot devret pe fer serten kontribisyon, akoz se sa ki dimoun i anvi vwar deor? Well, basically, ki mwan mon pou dir lo sa size, mon adres li lot fwa, mon pou detay li en pti pe plis ozordi, mon pou redir zot ankor, si zot antre dan okenn lenstitisyon Minister Lasante, sa pa ni APDAR, pa ni DONS, pa ni HASO, pa ni CEPS, pa ni personn ki'n deside sa. OK? So, i sorti laba, i mete lo la, any chronic disease, nou repet ankor, okenn maladi kronik, savedir, i pa lafot ni APDAR, i pa lafot ni DONS, i pa lafot personn, si otan ki adiksyon i ganny konsidere konman en maladi kronik, manrmay pou bezwen ganny zot latizann. Ou pa pou kapab anpes zot ganny zot latizann. Si ou anvi fer zot peye, Savedir tir adiksyon anba maladi kronik. Nou pa pe lager chronic disease, chronic disease, nou, non, pa nou ki'n fer sa. Annou get byen, annou pa zis monte. Dimoun i anmenn ziska kankan dyabet lo la. Konpran? Mon swete ti annan, akoz mon war i annan lorganizasyon dyabet Sesel. Mon ti a kontan bann dimoun i leve vin dir ek sa bann dimoun. Konpran? Ki ou pe konsern ou si sant dyabet pa ankor fer? I annan lorganizasyon, akoz purpose en lorganizasyon? Pour li defann sa group dimoun ki'n dir mon pe vin en lavwa pour ou. Konpran mwan ou? Si dimoun dyabetik i santi zot pe mal ganny zot tretman, napa ase tretman, tretman i merit desantralize. Mon ti Maurice one month ago, mon war apepre senkantenn pick-up kot lasosyasyon dyabet pe fer zot revolt avek en keksoz ki zot pa ti kontan. This is the purpose of organization, pour vin en lavwa si vre ou konsernen, parey ou pou mont lo social media, akoz ou pa la pour sa lorganizasyon dyabet dir ek zot, be i mank servis laba. E nou drwa kanmenm nou ganny dyabet pour desantraliz sa servis insulin. Nou pa kontan mannyer nou pe ganny trete ler nou al pran nou tretman. Konpran mwan, nou ganny stigmatize, nou ganny this and that. This is the purpose, be nou dans. Nou'n vin en lavwa akoz nou'n anvi fer kominote dimoun konpran. Wi, nou'n servi drog, wi, wi, annan sa group dimoun ki'n servi drog. Wi, be selman nou anvi ou tir sa vilen zimaz zis akoz ou mazin eroin. So, nou lorganizasyon pou pouse touzour, nou pou pouse pour keksoz ki nou krwar i pou benefisye nou kominote. E let me azoute ki i annan en gran ogmantasyon. I annan en gran ogmantasyon dimoun ki'n antre dan travay. I annan sa group ki ankor on and off akoz ou bezwen deside par ler vre nou anvi ed tou dimoun. Dan pe ed tou dimoun, parfwa i ariv bann konfizyon kot par ler kekfwa ou plas en manrmay dan sa move landrwa. Kekfwa li ti anvi fer elektrisyen. Selman sitan ou pe rod en louvraz pour donn li, kekfwa ou war li in tonm konman dan en lot domenn. I pa pour li sa, i pa pou fer bokou letan. I pou deprese tou, i pou servi eroin tou, akoz i pe fer keksoz ki i pa anvi fer. Ou konpran mwan? So si sosyete i ganny sa pti bout ki letan nou pe anvoy en call, pa ti, mon annan sa pti zwer ki la, mon, i ti pe esey aprann fer filming li. Selman along the way in tonm dan eroin. Konpran mwan? Napa en pti fason la, i pe redrese la, i lo son latizann. Napa en pti fason ki nou kapab zis pous li, fer li reganny en pti lanvi pour li retourn dan son keksoz. Konmsi this is basically what we want at the end of the day. Sa manrmay la, i pou revin reprodiktiv pour lasosyete. Manrmay lasosyete osi in dir mon pas zot mesaz mon bezwen pase. I domaz mon pa kapab montre zot, zot pe slip. I dir mon fer lasosyete konpran bann dimoun ki pe dir zot pe zis gat latizann, zot pa pe pey taks la. Zot enn parmi bann dimoun Mahé ki pey plis taks. Akoz nou, dan nou kominote, i annan en bon pe manrmay ki travay lasose, e zot ankoler parfwa, zot dir letan zot war sa, vre zot montre ou zot pe slip, zot dir be get sa. Mon pa pe zis bwar metadonn mwan. Mon pe kontribye. Si en manrmay pe lo URS, i pe ganny en pti lanplwa lo URS, of course son taks pe ganny tire. So you see, i annan bann pti keksoz ki pe vini. Nou pa pou kapab fer mazik. Nou pa'n fer mazik 20 an pase, ou ekspekte fer mazik la aprezan. So annou gete ki nou kapab fer pour amelyore. Instead of just war kritik, war kwa, ou pa ganny konpran ki baz en dimoun pe vin lo la. So, Domaz nou napa bokou letan, Fadi, me selman dernyen pti kestyon, ou dir mwan zot fer bokou bann travay outreach dan kominote, zot al lo ghetto, zot pe war sa bann dimoun. Enn bann kestyon ki nou pe demande, eski zot fer sansibilizasyon? Eski, akoz mon mazinen letan ou al lo ghetto, pa tou dimoun ki pe servi, ou pou annan bann dimoun ki pa ankor tonm anba lenfliyans, eski zot target osi sa bann dimoun ki pa ankor touse, zot konman DENS, wi, mon konpran zot travay avek bann ki deza pe servi, me eski zot annan sa kote sansibilizasyon? Of course. Sa menm dan nou lorganizasyon, dan nou konstitisyon nou'n mete. Nou pa en lorganizasyon zis pour droge, nou. Nou annan manm ki zanmen deza servi drog. Nou annan manm ki gard, lo nou board, mon annan dimoun ki gard. Nou annan konsiltan, nou annan program manager, nou annan AG, nou annan, konnen, it's a big mixture of people ki sak dimoun pou annan son rol pour li zwe. Of course, nou bezwen sansibiliz dimoun osi. Akoz i pa pou fer sans. Akoz si ou met li lo metadonn, ler i antre kot li toulezour i pe ganny stigma. Konpran? I anvi sanze, pov dyab. Toulezour i pe ganny stigma. Ah, kan mwan pou perdi en pti keksoz, kanmenm si in misplace, i pou dir ou sa manrmay in vole. Konpran mwan? Kekfwa vre i anvi fer sa move. So, of course, parey lasosyete, zis parey ou pe dir la, get lo social media. So, of course, nou bezwen al edik zot, zot osi, pour zot konpran. Akoz ler ou get bann keksoz, bann largiman ki bann dimoun i vin avek parler, konmsi annan ler ou get bann pozisyon ki zot pe hold, Konpran? Konmsi ou war zot bann pozisyon, ou get en kou lo zot Facebook, be lekel sa madanm ki pe dir sa? Konpran? Ler ou pe get zot pozisyon, ou pe parey mwan, bann dimoun ki annan en ta degre ki ou napa, me selman letan ou get sa ki zot ekri, konmsi i montre ou, be, i ankor annan en pe dimoun Sesel ki dan linyorans, ou konpran mwan, i dan linyorans bokou, akoz zot pa pe get keksoz realite. Si ou pou fer mwan refer lo master plan ankor. Zis pour mwan refer en pti gin parey la ki mon war en pe leokri lo sa nouvo sant ki pou al ganny fer, konpran? Mwan, mon dimoun ki'n fer 2 an dan en sant monte desann. Konpran? It was very effective si i ganny fer byen. Konpran? So, donn, so si pe donn son sipor, akoz parey mon pe dir ou taler, sa group manrmay ki annan 15 an, 16 an, nou pou bezwen en sant. Les li al eksplor en kou, les li al rod en louvraz ki i anvi fer. Kekfwa dan sa 2 an. Nou fer sir i mars byen selman. Nou pa pe al eksplwat okenn dimoun, nou pouse, nou ladan pour pouse ki fer sir sa center pe ganny marse lo en baz byen drwa imen, kot manrmay zot drwa pe ganny respe, anmenmtan zot pe sorti avek en keksoz pozitivite. So then maybe Kreol i ava, nou nasyon kekfwa i ava en pe pli okouran. Be selman nou demann zot sipor, nou pa ankoler ek zot. Nou konnen nou'n fer en pe dimal parler dan lepase. Alright? Okontrer, nou a profite avan ou fini, nou a dir mersi pour bann dimoun ki'n ed Dance pour ariv kot i ete apre 3 an. So, nou kontinyelman demann zot sipor otan ki zot kapab, zis pour sey konpran nou. Si zot anvi plis lenformasyon, nou la, nou lorganizasyon i lo Facebook. So, find us. OK, vwala. Mersi bokou, Fadi, byen apresye ou'n fer letan pour vin koz avek nou. Nou'n dir en size ki bokou dimoun, i en size kontansye, bokou dimoun, nou konnen nou kritik bokou drog. Alors, mersi pour eklersi en pti pe zot travay ki zot pe fer, Dance, pour aport en pti pe soutyen a bann dimoun ki pe servi drog e byensir ki pe fer zefor pour sorti dan sa dilenm ki zot ladan. E vwala osi, se la ki nou progranm Tet a Tet i terminen pour ozordi. Parey mon'n dir, mon swete sa en size in enteres ou. Nou pou donn randevou parey labitid ankor en semenn. Alors, nou ava rezwenn Lendi prosen pour en lot progranm. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.